Semetoné niki ring Sayan, nyanggra Ida Betara napak pertiwi, ulian bakti ring sesuunan, ulian semangat mempertahankan seni lan budaya Bali iragané. Kita perlu pariwisata, kita perlu akan turis-turis yang datang ke Bali, tetapi kualitas turis-turis yang bisa mengharumkan nama Bali dan bisa menjaga nama Bali, itu yang kita perlukan di Bali. Minggu Piala Dunia, buung. Panaké bo meli bola cuma langsung ngadepin. Misi topél belum bagus. Kos pidan. Hah? Papat, kamar misi papat. Mana gitu? Begitu misi iso kamar dua enam ada bangunan itu. Hah? Pecah ngontrak sih. Hah? Begitu, dingeh cang begitu. Wih, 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 gitu. Tapi misi kuntilanak sih. Kuntilanak ini. Oh, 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 oh. Demen jadi kuntilanak. Saya berpikir pasti kuntilanak menjepit lagi. Ada menjepit nih. Tumbén bin suud Covid. Nah, itu semua, bro. Oke, alright. Wih, luar biasa, Calonarang asal bedini, Calonarang kayang peken metutuk. Tutuk ben parkir. Uling kangin ket kauh, uling kelod ket kaja, sing dang jelek. Kéto semangat semetoné niki ring Sayan, nyanggra Ida Betara napak pertiwi, ulian bakti ring sesuunan, ulian semangat mempertahankan seni lan budaya Bali iragané. Uyin begumi Gianyar, lén saé. Maka niki acara Calonarang paling spektakuler. Pertaburan bintang-bintang. Ada pergina ngedit pang enam. Ngada ngantosang. Ada nu di Batur, ada nu di Payangan. Jam kuda mulai Calonarang, jam kuda nyidang mulai, jam kuda mulai. Serius niki. Dini Calonarang jeg tepat waktu. Jam 9, jam 9 kan. Yén ngorang guminé jani, di Bali né ba masoléh-soléh. Soléh-soléh. Mara busan, mara aminggu nyatuang bulé, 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 tamu, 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 ada tamu negakin montor, tamu negakin plat merah, ada tamu sing maélem busan. Tumbén tiang tomplok tamu. Wah, sedeng luung ngebut di Pengosekan, wah, belok kanan, ngalih Ubud, belok kiri, wah, jeg ada tamu dengang. Tumbén nak isengap tomplok i dengang. Wah, ketemu motor mertolih, ngelewes bemper motor. Tamu né, "Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry." Wah, sepanan mara kal tuun mau melaib tamu. Nyén tanggung jawab né. Makanya raga né jadi harus cerdas di Bali. Kita perlu pariwisata, kita perlu akan turis-turis yang datang ke Bali, tetapi kualitas turis-turis yang bisa mengharumkan nama Bali dan bisa menjaga nama Bali, itu yang kita perlukan di Bali. Iraga sing kal mati, ulian sing ada turis sing datang tuh. Contohnya di pura asal nu ada rangda, ada rangda dan ada barong, seni tetap ajeg. Ada rangda dan ada barong, budaya tetap lestari. Ada rangda dan ada barong, calonarang tetap nyidang mamargi. Makanya raga lan seken niki. Pang sing asal ada tamu, bah. Ada tamu deket kali nak sugih sing. Buruh di gumi ni mai karena uang rupiahnya lebih rendah dini, itu dolarnya lebih mahal, nyidang melali mai. Makanya niki yang berpikir otak ini bukan cek saminggu nih kasus. Main bu Piala Dunia buung. Panake bu meli bola cuma kalau ngadepin. Nah, kan sing milu sepak bola, sepak takraw miluné. Sing nyidang sepak takraw, apa pesepak tanah, pesepak yang doang ara kanggo. Gumi jani to, mancan ruwet nih. Nak cerik-cerik jani pah. Tetagihané sing cara pidan cerik-cerik paling aget nagih yoyo. Nagih yoyo paling aget jani lén HP. Pidan nagih buah sentul jani lén Apple. iPhone Pro Max. Panake nagih Pro Max, iraga ngamah Pro Max. 14 juta meli handphone, amat sing menék asam lambung ini. Wih, zaman jani, wah, ruwet ngajak panak-panak zaman jani. Apa bin tiang ngajak i Tompel nih. Wah, jadi mangku, balian. Di dalem nih, balian sing laku-laku. Betelah nak mubat mulih nih, bangke punya. Laku nih, Pel. Mohon dibuka penjaranya. Itu semangat itu. Tukang tutup pintu wénten, itu luar biasa. Ring penabuh, seka, anu, kinten kita. Oh, ya, yes, ya. Oh, sing gambar, sing nong, nong, neng. Nong, nong, neng, nong, neng. Nggih. Bel. Mai, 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 dadah, Bang, dadah, Bang, dadah, Bang. Jejak aja. Keras, keras. Jani tukang. Mati méci. Nah, apa bén matiang-matiang, kan? Penabuh musuh encang, tukang sound musuh encang. Onyong musuh. Nah, semprot bungut cai. Apa jelas sabian di besoang? Ci emosi apa ikan? Basang gedeg. Basang gedeg jumah ada apa mai? Sing jumah cang. Dajan mara macet. Iya. Nih, di Kedewatan. Apa masalahné? Macet sing ngidang liwat. Macet mula sing ngidang liwat, yén macet tuh sing ngidang liwat, mula yén lancar mula liwat. Bener macet sing ngidang liwat, takut cék repot, yang ngigel jadi kesayan Pak Bang yang liwat sing ngidang, Gus. Culah badiang belaman sing ngidang. Nah, kéngkén lagi ada kecelakaan, Gus. Wih, kecelakaan, Pak. Hau sing ada ngakuin langsung cerdas berpikir. Begitu? Wah, minggir, yang keluargané gitu. Langsung buka. Onyo berterima kasih. Berterima kasih, ci konyang bicar gedé. Jadi gedé. Ada tabrakan cicing. Ada tabrakan? Cicing. Cing aku keluarga. Berarti cici. Cing. Berarti ngerti bener, Cai? Ngerti. Berarti ci cicing masih. Mas, semetoné ngerti masih tuh. Nah, kalau ci ngawag, ci ngomong, dija ada ci banting ngigel nih. Iya. Di Sayan nih, coy. Aneh. Dija ci ngalih Calonarang. Bibi, buung. Maksudnya? Hujan balas ini. Tidak. Ibi. Oh, ada hujan ini? Hujan. Jumahnya ada sih hujan. Biasa. Sing ada. Ada sih. Jumah ada. Dia melengah jangan dini hujan. Hujan. Iya. Bang, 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 kecil kena nih. Iya. Bang, bang. Ayo, ayo, hijau dong. Kamu en mau di? Hah? Saking di? Lemau nih. Ngomong benang, ngomong. Mungkin saat ini, lemau nih, kadang cak bojog. Nah, jujur aja. Ini jadi udah kewah. Iya. Kewah ngomong jadi ini, jadi ya. Tadi kewah cang biasa ngomong jak panak cang. Sing, amun ini jadi ada jadi oren, ada cie. Semakin oren, semakin galak. Kemudian aja nih dadi oren. Maksudnya nggak? Nah, jadi dadi oren kan dadi jus ya loh. Orange juice. Oren maksud diberitahu, bojog. Jelas, nah, jadi diberitahu pang sehat, diberi tempe, diberitahu, diberi. Dikasih, dikasih, dikasih tahu. Ya, dikasih tahu tuh, daripada dikasih tai kan pengit dia. Kasih tahu. Kita mau kéngkén aja ngomong ya. Masalahnya kan. Maksudnya diorahin, diomongkan, dipetoin, dan dipetoin. Ya, jangan salahmu mau pete itu. Ingin. Mau pete aja, cerik-cerik itu sing dadi keras. Enggak, sing dadi gitu. Encik iki carane. Ya, jangan ajak panak sing cara ci. Duan, panak cang menek tembok sing gitu. Duan sing gitu. Carane, kan? Ayo deh, turun deh. Men sing ya, Duan? Tak mau gitu. Ayo sini, sini. Men sing ya, Duan? Pakai. Ingin. Duan ulung nyanan. Oh, sing ya, Duan? In pakai. Ingin. Ayo turun nggih. Sing ya, Duan? Ada di samping kuping nih ngomong. Ingin. Ingin. Bangsat. Oh, langsung dia nya. Papa. Oh, gelap tuh, Ji. Langsung cang gelap. Ide pelih ya. Sing ide pelih. Ingin. Memunyi gigis di samping kuping cang. Ingin. Papa. Masih bangsat. Maka zaman jadi kada dialog, zaman Kali Yuga, konyang sarwa mabading. Angkala ngawag-ngawag ci dini gumi di Sayan kéné nih persiapan luar biasa. Pemuda berkreativitas membuat benar-benar seni yang luar biasa. Mara masang, hebat. Mara masang tenda pang sing belusan. Yi, walaupun gitu bakti nih, Ida Dané sang sami tetingal tiang kadén majujuk deh. Bang, bang, bang. Tinggal ci penonton mi Déwa Ratu Ngap. Dija ci bin ngalih sejaban dini. Pang kuda ci ba ngatur ngayah di Pura Dalem Sayané. Aja no, pang telu jam ba mai, ramé terus jumah ci kok sing ada calonarang. Bangsat ci. Aja no, gana néné ulang tahun Betara ci di Pura Dalem to. Ulang tahun nih kan? Happy birthday to you, misi api gedé to. Pura Dalem ja puun, bojog. Luung Pura Dalem ja puun daripada pura anu ci, Betara ci arung jeram. Sing arung jeram to. Engkén? Hanyut. Ngomong ci ngwalik ci masih. Angkala jadi melahang bo dari lemo dawang ci. Apa melahang? Angkala kéto betul baru macet di jalan jadi masih kena macet, ada yang ci kena macet. Eh, ini berdaerah jadi tamu-tamu ngenah-ngenah, ngebut-ngebut jadi sembarangan. Ajan to. Cang mara tomplok, motor cang bapak to jadi. Masa? Oh. Berarti ya sing nawang peraturan to. Sing nawang peraturan mirip to Betawa aja. Jadi liu nah sing nawang peraturan di jalan nih. Boleh cang mereren sing nyak yo. Eh, sing nyak? Ayo ngebut to, bongol mungkin tamuné. Bukan Uber cang. Men bakat ci? Sing bakat cang majalan nguber motor. Cang makadung basang petih uling jumah malah. Nah, kéngkén? Wah, yang ngigel di Tampaksiring. Hah? Pang nyidang jam 7 mulai. Boleh kéto? Itu jam tengah sia cang ke Tampaksiring. Tadi sih lama sih nih. Macet. Bener macet nih, kéngkén? Cang mayegan, polisi kalawan mayegan, ambulan kalawan mayegan. Tadi ambulan kéngkén lah nih. Mun Pak Polisi gitu, "Stop, Gus," gitu, "ada rahasia, Gus," gitu. "Ya, ya, ya, apa rahasianya?" Kayak gitu. Hah? "Ini ada pemeriksaan surat-surat," gitu. "Ya, ya, bawa SIM, bawa," gitu aja. Mana itu? Nah, saja SIM cangé bawa to. Langsung dia ngaba SIM. Ayo, takon bawa SIM, bawa. "Ini segini, Pak, nggak ada lagi yang lebih datang." Ngaba. Begitu jalan polisi ini ajak tamu begitu, "Hey, stop, stop, you stop, stop," kata tamu. Hah? Reren tamu. Yuk, polisi kini mau jalan. "Apa, Pak?" "Rematik," gitu ya. Hah? "Rematik." "Halo, Mister. I'm sorry. This is a policy. Is 67," kata. 67 apa? Sakit tujuh. Tujuh cuman bahasa Inggris sakit tujuh. 67. Mun sakit tujuh kan six sakit seven tujuh, sakit tujuh kan kini rematik kan. Ngoyong, ngoyong malu sih, ngoyong malu kayak congok cang. Hah? Lewat cang, "Bapak, enggal-enggal, Pak, ijo, ngigel." Nah, buat yang tamu sing melem nih. Minggir. Tamu stop. Oh, tamu stop, Pak? Lewat cang. Minggir. Neket di lukluk lampu merah. Ngoyong. Ngoyong cang. Bener? Ada mobil ijazah di belakang nih. Iya dong, mobil ijazah. Ada nggak bawa mati itu? Jenazah, ijazah, pungut ye. Cuma nama balik tulisannya ambulance ijazah. Ambulan jenazah. Bukan ngoyong cang. Bener gitu? Mau ngoyong kene ngebel bawa ambulan tin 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 gitu cang. Oh, berarti ci orang minggir dong. Jangan minggir lampu merah dong. Eh, lemah lengah salbo ambulan ngaba jenazah, bang, ya malu, bang, ya nyalip. Oh, ujang mah nyalip. Ya, bang, enggal ya ke jumah, bang, ya nyalip. Oh, bang enggal ke jumah. Au. Yen bono ke jumah, hidup mayat eh. Eh, lemah lengah juga ya, napa ada mati, ya, bang, enggal enggal ke jumah, ya diupacarai, makal bang enggal ke jumah. Yen bang enggal ke jumah, itu rumah sakit mati, jumah ya mati itu. Eh, nganggo ambulan dah, ini bang enggal. Nganggo ambulan bang enggal. Satu hari itu bang ke jumah. Satu hari bang ke jumah sih boleh, jumah mati dari rumah sakit. Iraga hidup-hidup, aduh, rejane mati tuh. Maksud sih kayak gitu? Udah ada ambulan gitu, cerukan ini apa kejadian gitu. Enggak. Ada mobil misi tulisan yayasan apa kada ada nih tuh. Hah? Ngapa tawang aja, ngapa nak mati tuh. Baik, kan? Di mukanya ada pemerompi kene-kene terus songkon minggir, cancang nengil, cang. Ih, ada nengil nih. Mah iya petugas sih. Hah? Penjaga sing, polisi sing, tapi ngatur lalu lintas. Bener gitu? Depan cang kena cok onsalip cang. Wah, jek do truk macet di, hah? Di Tabanan, oh, nyalip yo nyalip ke kanan, kalau jek truk tak di kanan. Langsung ke kiri, langsung ulung di tukad. Ulung? Pecah apa? Ulung nas gue gitu. Mengikir sih takon sih. Udah ada tolong ya. Kenapa itu? Ini Pak, mobilnya nyemplung tadi, ngebut dia. Gitu. Hah? Ya saya disalip tadi gitu. Bagaimana kejadiannya? Ini nyalip truk dia nggak bisa, akhirnya ke sungai. Terus ada korban, ada Pak, sopirnya patah tulang. Ban pas gulung ke tukad tuh. Lung kono batisnya. Mau ada kita kayak Ada korban lagi, ada mayatnya meninggal dunia. Bo mayat itu orang hidup di lebar lagi nih. Ada mayat hidup. Makanya kita dan si sing nawang peraturan, ada nawang. Iya, sing nawang. Iya, napa ada rambuan di mana 6 bulan, di menerobos yo. Iya, tadi nyalip. Ada. Ini ya. Ci lengeh. Rica orang ci lengeh. Dia ngawak di jalannya, amar ada ambulan, yen cang tolih cang, makanya ci harus tahu ham. Ini. Paham ci empat hal yang boleh melanggar lampu merah. Apa sih? Apa sih corridor? Tadi corridor? Pengawalan polisi yang lagi mengawal pejabat, pengawalan tentara yang lagi mengawal petugas. Oh, iringan tadi. Tadi terobos. Nomor dua? Nomor dua adalah pemadam kebakaran yang akan memadamkan api. Oh, tadi? Tadi. Yang ketiga? Yang ketiga adalah pembawa arsip negara. Oh, cara bank. Bank Indonesia, mobil biru, dadi nerobos. Nomor empat? Ambulan yang mengantar orang sakit. Oh, berarti dalam mana dalam lalu lintas, papat kan ada nerobos. Papat gén. ABC ada Forwarder. Forwarder. Kedua, arsip negara. Ambulan ada madang aba nak sakit. Aba sakit. Pemadam kebakaran. Kebakaran yang akan memadamkan api itu kan tadi. Ada bé besik. Ya. Truk remné blong. Jadi bisa. Tegaran truk remné blong, lampu merah jadi blok ngerem ya. Cek, cek. Blong dadi. Oh, dadi. Ah. Ada bé dadi nomor lampu merah. Apa? Nak buta. Adi nak buta? Sing not lampu merah itu. Cita satu anci tu. Makanya cang nak inguh kan ci ulian di jalan inguh. Ajak kurenan nang cang inguh ngap. Ada apa? Ada kurenan jani yang sing sayang nak kéweh. Kadang raga harus ngerti jangan luh ngap. Biar zaman pidan jangan luh kéngkén. Kéngkén. Biar pidan nak sai nak biang jani nak sing idang. Jani aja nak luh dah harus sayang. Sayang mula jangan luh. Harus saya lagu menyayangi nak luh. Nyén ngabuk kucit main. Padahal konén medal, padahal adi pun nyamleh kucit butuan. Eh, Cip, ini jurang pesu. Apa lén, Cip? Ci yang ngomong, Cip. Ci nénén kucit. Ci ora aja kucit. Cang kucit. Au. Nah, ci bangkong, ci. Ini cara ci bangkong, bangkong ini luh ya. Nah, ci bukan bangkong, eh. Apa? Kaung, ci. Nah, nah, cang saudagar. Apa? Cang. Sing ada udah ya, ya kucit cang kaung ci celeng, ci. Oh, misi asap, ada sih lebih asap apa jat lu. Tapi cang lagi wong. Adi cang. Yang cang tadi kaung mang lumih. Asal ada panggung digu-digu di cang udah. Engken, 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 engken munyi kaung kan? Kaung gitu. Oh. Langsung bu panak nih kan cang, cang, cang kucit minum jak dua nih. Hah? Si bu sedang asik-asik gitu, cang sing man bagian, langsung bu cang ngelik. Cang kena. Ci kucit sing munyi. Nih, cang, cang menikmati mémén cang, cang bapak cang. Adi menikmati lu lengah. Ci milu lagi bagian. Ini maksudnya? Men kaungnya aja, Bang. Eh, kaung kau gitu. Oh. Wi, wi, wi. Belin cang itu. Wi, wi. Adi belin cang, wi, wi, di. Iya, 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 iya. Wi, wi, wi. Wi, wi, wi. Tapi cang kayak ningah gitu. Wi, wi, wi. Ningah bunyi kuntilanak, Ci. Enggak. Cang kayak liwat di sebuah kos-kosan. Cang kan kos pidan. Hah? Cang kos di jalan raya apa ada itu. Begitu di kan kos aja 400 mayah kamar. Oh, iya. Ajak papat misi kamar. Kamar papat. Papat, kamar misi papat. Mana gitu? Begitu misi iso kamar dua enam ada bangunan itu. Oh. Cang ngontrak sih. Hah? Begitu, dingeh cang begitu. Wi, wi, wi. Gitu. Tapi misi kuntilanak sih. Kuntilanak ini. Oh, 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 oh. Cang berpikir, méh tenget kos nih. Ada kuntilanak di tengah kos. Cang kena, oh, oh, oh. Langsung gini dingeh cang, "Jangan sekarang." Nih tenget kos nih. Cang kena, oh, oh. Gitu. Oh, ya, tadi lihat ini. Depan jadi kuntilanak. Cang berpikir pasti kuntilanak menjepit lagi. Adi menjepit nih. Pasti kamar kosé jenik, ah, jenik, ah. Ini jenik. Mau menjepit gitu. Sing, cang mesti ngerti. Adi kau yang udah, oh, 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 oh. Oh, ngasana ngubuh cicing masih tengah ya. Adi ngubuh cicing? Ada cicing di tengah kamarnya. Iya. Dingeh cang kéné. Dingeh cang kéné. Adi inget cang kejadian cang pidan, eh? Cang pidan kan jadi kéto, Bo. Misi kuntilanak. Kéto benak nih, bungut cang pidan ulian lama nih. Pidan cang kan pulas, cang kan umur 10 tahun, cang kan sing mani pulas Indian. Ah. Kuringnya nah, cang sing mani sing pulas Indian, nang, bang cang pulas Indian, nah, nah. Nah, nah, main aja pulas. Cang jadi tengah. Né nanang cai, né cang, né mémén cang. Né nanang cai, né cang. Jadi liu jadi, né yang ngusik. Né, né, lima anjing kon. Wah. Adi patuh lima anjing telu, eh. Adi sing ada, sing kacing, ya? Né kacing. Wih. Né malu, né lima apa jubel sebenarnya nih? Lima playboy nih. Adi gitu. Cén celepang kelot. Oi, né, nanang, né, cang, né, mémén, cang. Cén nanang, cén. Né, né, cang, né, mémén, cang. Iya, biasa nanang, cang, né. Adi gitu. Tokon takon nanang, né, bang, gue. Ada. Sing, né cang. Né cang di tengah, cang. Pules cang ya pas, pules kéné nya. Nang, pules nang, nang, nah. Nah, pules bodoh, bisa bodoh. Tidak boleh. Nah, nang matiang lambu. Ya matiang lambu cang ya. Nah, kasih matiang lambu nang. Pules sing bodoh sing takon bin. Nah, nang ngidem cang né. Ya mara cang ngidem. Ada bin 15 menit né. Demo kok cang nanang. Oh, yang malu. Ciken ngidem. Hah? Lampu mati. Hah? Adi tawang nanangé nengok. Ngidem apa ngenot? Ngidem kok ning ngenot. Oh, iya. Ngeriming. Ngeriming to apa? Kedat abding to. Oh, ngidem méng. Ngidem méng, méng kan? Nepuk méng ngintip di pindang. Iya. Coba. Coba, coba. Ngidem méng ini. Mau aja kenalan. Ini isi kene bin. Ya. Si bobo. Bobo. Wah, nama Roro ben bobo. Mungkin. Lah, padahal ci pules, Pules ada ci gula di balik. Medem, medem. Medem. Céléng baru medem. Ya, si bobo karena cangnya dengil cang. Ya, bin mémén. Padahal udah pules. Padahal udah pules. Bin mémén cang nengok. Usap-usap mata aja. Becik cang sepaneng pesing sing kita benar. Cang pules. Dengil cang. Pules. Dia bin 15 menit nih. Cek, seluk tundun jak batis. Genit, genit. Sing, dinding cang. Dinding. Kisin ke sisi. Kisin kamarnya. Sing, sisin kasur. Cang mau berpikir lampu mati. Benar. Cang dengok, oh, jadi bin kisin tuh. Saja. Kena nanak kena. Mengil cang masih. Oh. Nyah di cang. Nyah. Mara cang oyong bin 10 menit. Kéngkén. Ada gempa lokal. Kéngkén, ya, kéngkén, ya. Ini gempa. Nih, nih. Oyong malu. Iya. Gempané ke samping apa maju mundur? Ke samping. Oh, berarti pusat gempa di belakang. Ceket gaya ada kawan. Misi kuntilanak. Tuh nyit, nyot, nyit, nyot, nyit. Semua munyi nanang jang. Mama, mama, papa mau keluar. Gitu jang benyah. Cang lén kisin ada lampu mati nanang jang kayak pesu. Ben jangan, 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 jangan. Nyit, nyot, nyit, nyot, nyit. Cuma ini aja munyi. Papa, papa, mama juga mau keluar. Gitu. Kayak kalian jang. Pesawat nanang jang. Ayo, Ma, kita keluar bareng-bareng. Malah dingeh aja munyi gitu. Daripada didi aja kalian di kasur. Cang pesawat, cang. Papa, saya ikut. Kata kau. Wah, penyambut Anda mau. Kadang cingin yang gebuk gitu. Pengen. Menasangnya TN masih ini. Ih, nasi ini bencong nih. Sontoknya cak guru TK, cang. Kecil nakal. Jadi TK apa takon guru jawab, cang. Mana ini bisa gedok? Sing tawang cang takonné gitu. Alit-alit sané bisa nyawis pitakén ibué penekang limané nggih. Hah? Nggih, Bu, Bu Sutini ada. Hei, nggih. Guru TK cangé. Napi dadi sesep cang mending. Apa jawabnya? Kamen gitu. Iya, dadi sesep tuh permen, es krim, coklat. Nah, beci belih. Ing, mémé cang nak kamen sesep. Tadi gitu? Nah, dingeh cang peteng nih. Kéné bapak cang, ya jani mak, jani mak, minjep nak, minjep sengap kon pules, ya jani mak, jani mak minjep, dingeh cang mau mémé cang. Nah, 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 namanya jani gitu, bukan nak kamen, sesep men ke. Sing! Tuh sing nyesep kamen, bocok. Di tengah kamen tuh misi permen lollipop. Sing misi permen nak kamen, geng. Salah, sing permen lollipop sih. Apa? Lato-lato isi. Cing lengo, lengo. Cing lengo. Adi orang lengo. Di mana menabung nama siap kang amal. Latihan oleh ngebulan latihan. Wah, cang. Ci pesu ngebles. Macam ci ada nak pesu mekelanan. Ada. Ijo. Jumah. Enggih. Mengkurang cang bisa njuk itu. Adi mengkeledan, Pak. Nak bawa pesu, Mak, gitu. Hah? Lu, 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 lu. Sing. Lu kesana, lu saya. Kurang cang metakon. Enggak, bener. Adi mengkeledan, Pak. Nak bawa pesu, Mak, gitu, cang. Sing, man. Kutak ketik, kutak ketik, gitu. Kan, kejap kutak ketik, kutak ketik. Apa pesu? Cicing, cang. Oh, cicing lagi, cicing? Lah. Gembrong? Gembrong, jet, ya. Menas, eh? Duglik. Cicing lagi, cicing? Ayo, gula lah, oh, gula ya, gula, baru gembrong, oh. Ayo, duglik, duglik. Oh, nas ke duglik? Nas duglik. Oh, jete gembrong. Ayo, duglik, mesti. Tadi kau nyang duglik? Nggak mau kuris yang buang. Masih mengganggu. Hei, kalau bagi lah, dia. Nah, nah, nah. Ci, weh, kenapa yang suci? Udah, udah, apa ya, kan, Ci? Berangkat melihat. Nah, tinggal, eh. Nah, coba tinggal. Bo? Nah, coba. Bo. Nah, oke. Tinggal. Nah. Nah, kalau tinggal, lo. Coba tinggal. Bo. Nah, coba. Bo. Nah. Tinggal. Nah. Coba. Bo. Nah, coba. Bo, kan bo, tinggal, boy. Nah, coba. Bo. Nah, coba. Lemah mood, boy. Kasar, kan. Nih, mau, boy. Nah, nah, nah. Cakap yang tinggal. Selamat malam. Iya, patung aja ngomong. Nih, kayaknya seorang sih tinggal nih, Kak. Nah, patung tuh, yang. Wah, cocok seorang apa? Halo. Ngigel, eh. Tapi. Stres. Eh, semprot kemudian. Ayo kita mandi asap. Nih, kalau boy. Kéngkén ngigel cang opak ki. Nyoba. Kan gua sedang balik anak ngigel. Eh, ngigel di bungut siapa balik yo? Eh, ama bungut yang dia nih. Udah itu menggambar bungut apa balik yo? Ngujang ci yo ni ci. Jago. Eh, jangan, jangan, di mana saru tadi? Wah, berarti kapuang dong. Ben benyaku. Eh, coba, coba antem nyak benang, benang bungut sini. Aku benang. Wéh. Encing. Nang malu. Engger. Di kulur lah lu, ah. Ada. Ada belakang cang nak kuntilanak. Yén boy kadi munyi. Gigi sing gedé, Bu. Yang kadi munyi dong. Oh. Oh. Eh, siap, munyi. Benar sing ngigel bayu. Tengil munyi. Nah, nah. Titiang nunas ring sekaa gong Dharma Duta. Awak ci Dharma Duta, sekenang malu sekaa gong napi? Bener, sekaa gong Dharma Duta di bawah asuhan Bapak Usro. Dharma Duta. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Cuma aja ada kéné, ben buahnya sugih langsung. Mengenep liang. Wéh, mengenep liang. Apa? Badah lemu. Om Swastiastu. Oh, kan ya ngomong ci kasar, ci. Sing, kemarin ci ngomong sama kebal, bangsa ngomong. Eh, ngomong sing bisa. Eh, awak iki, sing awak iki jero mekel betul. Ayo, ayo. Iya, mekel. Oh. Oh, iya. Nih, nih, nih. Koalisi ya dua nih, ini. Ini, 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 ini. Nih, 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 nih. Atur aja, atur aja. Nih, nih, nih. Nah, gitu, bersemangat. Ngigel cai sokir pamecihna bakti ci dini. Injep yén ada nak kerauhan, gamel né bang nah. Wah, jadi cecek. Oh, kalau semenjak dadi mangku tuh kita mulai agak kumat-kumatan. Iya, karena dia. Ya, gitu. Kok sana? Mulai semenjak rakana mawinten gitu agak kumat-kumatan. Semenjak kita pun ajak dua niki nak mulai agak kumat-kumatan. Terus pelih gulé gitu, pelih gulé. Karena kita udah jatuhnya pelih gulak gulé, gulak gulé. Pak, beten nih pecalang bah, Pak. Awang tadi apa? Oh. Iya, dan, Pak. Pak. En nepuk godogan momong. En nepuk godogan kanti jam 3 momong. Adi, kenapa ya? Kenapa ya? Lu mau ya jadi? Pak godogan ada. Awak. Lu mau sing awak. Wong. Ganteng-ganteng gitu. Aduh, Pak godok lu aja. Nah, udah bagus sih, Mister Froggy. Hah? Tapi pun gitu, Nana Setia. Maksud sih? Dadi pecalang, dija tugas itu moyong. Betul. Sampai jam 3 memem tuh. Tapi kan Nana Setia. Ya, setia. Setia. Setia, setia, kakaknya setia. Dia sadar harus menjadi, menjaga ketertiban. Bagaimana kita seharusnya bersama-sama. Seperti beliau. Ragane setia, penabuh setia, pecalang setia, perjuru setia, penonton setia. Mula setia, nya? Iya, kan sing setia. Aja nih. Kemudian orang sing setia. Dija sing setia aja orang ki. Si setia apa sing? Setia aja nyen. Si sing setia. Setia aja nyen, gitu belum? Ajak grup. Ajak kerja. Ajak grup, Ci, 11 tiban, Ci, ajak ngigal, bangunan, Ci, mengigal ini. Bang Liu. Hati Ci aja, aja main sing setia aja orang Ci. Aja. Dalam ngigal, ngigal dong setia. Main. Hidup sehari-hari sing setia. Adi sing orang Ci. Tahun 2011, cang covid 14 hari di rumah sakit. Man? 2022, sokir 10 hari di rumah sakit covid tuh. Main. Ci kok sing milu covid? Maksud Ci kayak Ci sing setia, Ci. Dija sing setia aja, Bim. Bapan cang mati covid. Hah? Bapan sokir mati covid. Main. Bapan ci kok nu hidup. Ini mau bangsa. Iya, bener, bener. Itu maksudnya mau. Rajin, ini secara aja menyambung ya, cang. Udah nanya. Itu dong nyaman ya. Ya, sini, ini. Udah nanya aja dulu aja. Sini, sini, mau. Ya udah, udah. Siap. Oh, bapan cang, gua mati, bapan. Bapan. Bapan, iya, nih. Sing ilo, Rio. Kedak pesanjai, alian cang kuntilanak, nasi wadah wangkes, terima kelam, Ji. Weh, kedo, sing maksud dia, Pak. Cang ngerti perasaan dia. Nane aja orang mati. Sing kedo. Minggir. Maksudnya, bapaknya sing apa mati? Bener. Bapak cang semua masih mati. Berawalnya. Bapak cingken. Adi nu hidup. Rahayu bener sih mendakwah. Sing cang mau takut. Aja, Nduk. Bapak cingken. Bapaknya sehat? Sehat. Sehat. Dirgahayu lantang, Bu. Itu udah bener nih. Ci, mana ngerti? Itu udah bener tuh lagi. Ci tadi nyamuk sekedar ci apa? Aja. Yang bener Ci merasa Ci menyamuk ya, Cak. Apa gelasnya tadi gelas, Ci? Maksudnya? Yang Ci celana dua, celana lah, apa Ci bapak cang apa bau? Yén cang sing ngelah bapa, ci sing Yén cang sing ngelah bapa. Bapa aja di bapa keto namanya mau. Bapa aja udah bapa. Yén cang sing ngelah mémé. Dadi mémé aja mémé. Mémé aja. Au. Mémé lu. Ingat. Kurang cingken. Dadi anu. Apa adi anu apa? Anu kuntilanak. Bau cek, bau cek, udah mulai cek ada di dalam bergira, udah cair. Masa aja bapak cang mati tuh. Bapak, bapak cang mati, ini lah nih. Covid. Bener, kuwi covid, penyakit dasarnya apa? Asma, sesek. Oh, di rumah sakit sesek? Ada ke rumah sakit sesek. Berarti cupit di rumah sakit, dah. Ada cupit? Sesek orang dah. Cupit rumah sakit sesek apa? Angker ini. Sesek napas, kita napas, kita jadi rumah sakit, ya. Sesek, jadi rumah sakit, ya. Sesek apa, Pak? Kita jadi. Aja cang ke rumah sakit. Ah, ah. Begitu meperiksa kalau dulu zaman covid kan sing, Bener, bener. sing dokter meriksa. Bener, bener. Astronot. Nyen. Dia astronot. Masih nawa apa? Ini pakaian tukang alat tabuan. Tuh, mesti astronot, tuh, Ren. Pakaian SKPD ada, Nek. Iya, kada ci pegawai negeri SKPD. Apa tuh? APD. Oh, APD. Tuh, bos, swab dulu, swab. Kada celek cunguhnya lantang san penyelekannya. Udah. Aduang lengkap lantang. Baik, kan? Oh, uli song cunguh kanti song jit kedas. Aduh, Bagaimana hasilnya, Kak Keto? Lagi 3 hari baru keluar, gitu. Oh? Oh, iya, iya, iya. Tunggu, ini anak. Aduh, tahan. Oke, iya. Mulih-mulih ya. Mulih Nanang ci. Paksa cang ajak mulih. Kok gitu? Menék mobil seret, baru jalan 1 kilo, cek ini Nanangé di mobil. Inggih, Rom. Mati. Aturan nak keluarga. Telepon cang adin cang. Mengken. Dédé, Nanangé mau majalan gitu. Kéné adin cang. Tuh, Bang, mau jalan. Ngajak motor lagi kan. Si satu keluarga lega. Mun saja. Orang nek bapa mau mati. Bapa mau mati gitu. Aduh, kudiang mana aja, ajak mulih, ajak mulih. Masih sing hidup ya gitu. Bener, bersih-bersih. Punya keluarga besar. Ah, udah, Bang. Pak Dé cangé ke balé dangin. Ah, bersih-bersih. Bersih di balé dangin. Karena mayat teka. Mayat teka ya menék di balé dangin begitu bapan cang mayatné teka. Ah. Seluk kolong né mutik bahkan. Berarti kan hidupnya sakti Nanang ci. Sing kolong balé dangin né. Si cek bungin ci ngempel nggih. Begitu Nanang cangé upacarain cang. Oh. Tanem cang. Oh, sing ngaben? Jero jumah cang ngamen tanem ngaben masih ada. Oh. Ngaben itu jelas bahasa Indonesia menyatakan di buku ngaben adalah ngabuan. Ngabuan. Ngabuan artinya pembakaran mayat. Oh. Pembakaran mayat. Tahu. Oh, yén boy mengaben membakar mayat kemudian ke semua apa di pohon di dur kompor itu dia. Cuma sing di apa nih adanya ngaben ngabuan. Apakah selalu ngaben itu dengan saya membakar? Membakar, tuh kan ngaben. Begitu lah ada di Tabanan, sudah jumah cang ada jang tukar tingkang lingkung, beten pura Batu Karu, tanem jang ngaben, ya ada nih. Di Trunyan tong ngaben, ya ada nih masih. Yé, kena. Au. Pang sing iraga melajahin proses ngaben, mara ngaben metunjel. Macam apa? Ngaben itu adalah proses mengembalikan unsur-unsur panca maha buta dari buana alit ke buana agung biar menyatu dengan sang alam semesta secara adat Bali itu ngaben. Tuh ada ngaben. Metanem, ya metunjel, kéngkén, yang penting ngaben. Oh gitu? Oh, oh, Nanang ci metanem. Tanem tanggal 24 Maret kejadiannya. Oh, gitu? Begitu metanem, begitu bin jam 4 tanem sore. Hah? Ah, ngaben makin san di pertiwi itu. Baik, ya. Jam 6 hujan. Hujan? Hujan bales 3 hari hujan. Mih, mih. Begitu bin puané sing ngidang ke sétra, cang bin teluné ke sétra ngabang punjung. Oh, gitu? Begitu bin 6 dinané, bin mingguné, bin cang ke sétra. Hah? Ban? Oleh cang Nanangé, adi sing mentik-mentik gitu. Apa mentik? Nanangé padahal gue metanem tuh musim hujan, bener kan énggal mentik. Kadén ci dentik, Nanang ci di belenga ci. Kenapa Nanang ci sing mentik? Karena Nanang ci mau mati. Coba nih hidup tanam mentik ya. Oh, Nanang ci tanam. Beli, iya, tuh. Mumpung hidup nih. Udah Nanang aja tanam ci. Makanya panak-panak cang itu, ini foto kakek, ini foto Dadong masih hidup, ya. Ini foto Pekak yang sudah meninggal. Kamu harus menjadi orang sukses besok. Oh, harus, harus pesan. Panak cang baru tamat SMA. Baik, kan, ya. Begitu kan kena Covid masuk apa? Hah? Jadi tamat SMA. Mau jadi apa? Ma, di apa ya? Lagi dari dokter. Wih, wah. Jangan, jangan. Adi jangan, di. Sing bang, jangan. Orang jadi apa nih? Kamu jadi bengkel saja. Belenga dan dari dokter dan luang masih ya. Di Bali nih, Yan. Maksud sih, guys? Nu saktian bengkel aja dokter. Dia sakti bengkel ke dokter, dah awak bagi ngomong. Nanang cang hidup-hidup aba ke dokter mati ya. Bi bengkel, eh? RX King cangé 2 tahun mati aba ke bengkel hidup. Sing saktian tuh. Gimana? Saktian bengkel itu. Yang mana, Cok? Kan bapan ci mati, yang sing ke bengkel apa ci? Saja kan? Kan Nanang ci serkek-serkek loh. Aba ke bengkel, kan di bengkel selenger bubungut. Bubungut. Aja anak pada dokter ngubat manusia. Nang lah suwagina suwadharma. I dokter ngobat manusia, i ané madan bengkel, obat ané madan motor. Men jani cara gumi kéné nyén ngobat. Nyén sebenarnya jani né, Ci. Makanya orang janji sepan-sepan, makejang. Wih, nak jenik-jenik ini di gumi ini makejang lah. Di jok ada orang apok sing nawang cang, jok pragat ilang. Menjadi kéngkén. Buat 3 bulan, mau buat 3 bulan, gua sing ada tepuk. Mana lekat coba ilang. Nyén nyén ngerana. Ah, kalau jadi pangsit kasih emang. Saja. Jangan takon yang dua. Ijo. Yé, di Bucun Désa ada sang maraga dalang sakti. Oh, itu boleh. Itu mentak. Lah, kita, lah, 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 lah. Ini dalang cuma pejalan. Lah, lah. Yuk. Saja. Pang sing ngrego tuna, apa adané tuna siaga, yén telah lah. Dé, Pak, dé. Iya, iya, padahal iki. Mana ada, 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 ada. Dé, dé. Enggak ya? Ya, lu cang apa lu? Sing boleh nggak? Sing masalahné kéné. Nak cenik, nu mapupuk cekok bo ilang. Oh, ilang? Nyén kadén ané durat mako sing tawang. Men cara cari saya jadi kéngkén carané. Né berako iraga, berako agat berdua, mirip di Kok ilang mesinné? Tapi ini perlu alih. Nyén, nyén, ya sujati né. Nah, tahu kok. Pas sing pelih aku. Héi, jalan selah. Oh, gedé kan. Mana, main? Jalan, jalan. Nyén nawang tepuknya. Lah, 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 lah. Ambil patakon-takon di jauh kan. Jero, di jalan ada. Jero, ada munyi nalo sih. Pak, serem, serem. Ayo, malu. Ada Bapak, awas. Jangan, jangan. Awas, timpalé. Bisa dadi kuntilanak. Hah? Mana kéné dong? Bisa. Sing. Nanti di muka, jangan ngapa keben. Oh, kira di mukaan sing kuntilanak tadi tuh. Apa? Céléng tadi tuh. Tadi gitu. Nyén orang céléng. Beli ijo, lagu ke? Ya. Ah. Sabar. Genit gitu. Rejit singatan gini jangan ngomong. Ini pasti penganut Nyi Roro Kidul lah. Kok tahu? Ya, soro gadang. Sing nak cinta ijo jani. Oh, cinta ijo. Ah. Hai, cewek. Hai. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Ya, tabrakan pada dagang. Ngai-ngai, kena. Siang kuah muané wokler. Ini aduh, dalam jiping. Aduh, betaran si jiping ada nih. Kadang cang betarané pada jiping. Sing itu maksudnya jiping pandan. Pandan. Uyung, uyung, uyung. Kén. Neked di bungutin air. Nah, ada kadangan tawang. Kadang bahasa Indonesia ada apa? Tai lalat. Nah. Berarti pergi buyung apa sih? Lain buyung, pergi apa sih? Sing. Mau bosing, coba, coba. Bohong, bohong, bohong. Cang misi tai. Wah. Terus tai lalat dan sampi tuh. Ini tai lalat, tai kebo, ini misi cang sing yang ada. Mer, gedé, nang do. Ini ada topel. Coba ada, coba. No, no. Coba ada, coba. Ah, jangan. Cang misi tai lalat. Iya. Di kemulan jit. Ada insep iya lah. Asalnya pengit misi baton tabia mededer. Siapa gedé iki? Misi tai lalat. Sing misi sing, Cang. Man, Cang, mulus sebelum Cang. Sing misi tai lalat, misi umah nyawan. Iya. Nih, briefing. Juang ya? Mancing lah anak ini. Ini juang. Tadi gitu? Bahaya nih. Bahaya, ya? Di nyuang subuh aja, mantan gampang. Di mati ke wah, Ci. Di mati ke wah. Di mati. Rumah cangé tanem pragat. Abéné lingang rong telu. Lah, rong telu kudu sih ane. Telu. Mun kada iki orang bapak to. Raganda ibu to. Ibu to, nih. Benjong to di jauh. Ah, di samping jangan rolling doll. Coba masalah ane. Kesel itu, weh. Enggak. Dia sumpah lanang jadi matur-atur lanang. Yén Ida Betara lanang istri, Ratu Betara Pekul Empat Pekul Betara yang dulu ledang medal palunggu Betara. Ay, yang lanang istri musuh. Medal, ini bencong lantas. Mengege. Aduh, siapa yang panggil Eka ya? Coba, coba, Ci, membantu cara di Betara baik-baik. Ratu Betara, Ci, medal, ledang palunggu Betara, medal, medal, nampak situ. Medal, Cang. Ah, ah. Kamu nanya. Tahu masalah ada Bang Kie? Bé, prajanji orang. Ada apa ya? Romen kan nebunyi dadi kuntilanak jadi wo. Ya. Penyakit nyidi buahan. Prajani orang singa aja bencong. Iya. Bukan singa, bukan singa. Masa beli? Saya Cang sing man. Bé sing man, ibi ngiga kan buahan, bejak-bejak aja cang ya beli. Ini gelem nih. Cang gelem. Gondong nih mulai nih. Sing gondong nih ada anak cabi. Oh. Bé, apa? Cabi. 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 Bener, yén wongé gondong ini cabi, yén bungut ci lalah cabe. Oh, yén bungut sing ngena cén batesné capuh. Cabi itu tadi. Apa? Cabi lebih. Sing. Sing cadék lebih. Apa? Cabi cadék lebih. Sing ijo lakoné. Ijo lakon cadék nyi orang lain. Yé. Udah jangan masalah nyi. Cadék nyi ijo lakoné. Cadék cabi. Nah, sing tepak nih. Nah, kurang main rezeki. Coba ada entai lalat. Beda, beda. Sing mang ada. Menang, menang. Boleh ngejer. Ya. Uli jumah. Jumah, kurené jumah. Serah kurené. Yang mara meli portas ibi, seduang kopi jangin portas kurené. Ini bajang. Hah, nu bajang? Heeh. Nu. Aku truna. Aku mau nyén tanda ngajak. Apa? Nyén tanda ngajak. Nyén tanda ngajak, kayaknya maksudnya. Peteng-peteng aja tanda ngajak. Jadi udah, mangku, mangku. Sabar, mangku, sabar, mangku. Niki nak siaran langsung, niki mangku istri mau balik di pondok. Sabar, sabar. Tenangkan hati mangku. Tiang bajang. Cang sing metakon. Eh, nyiak bajang, nyiak tua. Cang sing. Nyi biar tua, biar nyi bajang. Ayo. Eling nak live mangkin. Apa? Nak wénten live. Ih, pin ada live jadi mangku istri aja bebas sambil tidur. Pokoknya malam hari ini untuk nyi. Om Sumung Suwa. Om Amerta Sanjiwani Nama Swaha. Mundur, jangan lakukan sesuatu. Serahkan kepadaku. Hai. Bani orang. Bani orang. Takon orang jadi nah. Takoné. Jero mangku. Jero mangku. Jero mangku. Jero mangku. Bendan kalau. Udah. Yé, sing nawang. Jero mangku, Jang. Bang. Oh, ini plano kelas aja lah, kau dah. Pedang, pedang, pedang. Wéh. Ada nak menékan kemu lah kalau di samping. Do, do, tuna menékan celana, mai penékan man. Oh, nyi tawang, Jang. Eh, kan? Nyi mau biasa mau celana, ragané sing. Ya, ya, wéh. Ada gitu dia. Sing, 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 sing. Nih, dua aja, dua aja. Tantanya jadi bukan kuntilanak kok, eh. Kuntilanak apa gitu? Iya, kuntilanak. Kuntilanak sing gitu. Enggak. Pandén nyi nepo lato-lato sing misi tali. Bang tawang nyi. Woi, lato-lato, nyi, nyi lato-lato. Tek, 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 tek. Benar? Anu, cara nyi, ya? Enggak, benar. Nek melu gelas, lato, gelas, lato. Mas, aja gelas, lato, iya. Bapak, nih, ada cewek. Gol, sana, si malu. Ada nih, melu, melu. Nih, gelas, gitu. Iya, iya. Paling ini kiat lah, gua, iya. Bapak. Ayo, Gir. Nih, melu. Singkir, singkir. Anak, aja, sing. Aja, ngejoh. Tapi ngejoh. Lato-lato beli semut tali. Sing, sing, bawa, bawa. Ya, ilah, ilah, lah. Main, main. Iya. Tiang sing mungkin ngamah. Ah, iya. Yang paling ngerayunin, ya. Yang sini alo aja ngisi, kan? Iya, nih. Ini nak jalan. Oke. Don, mana misalnya hijau? Ya, kamu ya. Hijau. Oke. Hijau. Ini kan udah sakit tau, eh? Oke, tahu jalan. Iya. Coba. Coba. Eh, eh, ini, oh, ini siapa gitu? Si. Apa? Oke. Ada cara nak ayah. Rumah cang ada gitu. Rumah cang ada gitu. Akhirnya ajak ke Ciko. Itu. Ciko Maria. Ciko seruat kan. Mungkin. Aduh. Ben nani, hah? Yén sing ada kijo, hah? Aja aman. Apa gitu? Ngalih kuntilanak. Montol gitu. Cang bareng. Mane ada kijo. Cang sing ada kijo. Ajak melali. Kijo. Kobo balang. Kemudian? Aduh, tiket di 12 juta, mara makin sandi geni. Hei! Dengan aing, kenang. Loh. Ini ratu. Ini asli kuntilanak niki. Ekspor kuntilanak nih. Rayu, rayu. Rayu. Iki cara ngerayu. Megening. Megening. Eh, oke. Rikala beline ni jenik. Dianadi. Lagu apa tuh? Cuma cang ini. Sing tawang, Ji. Sing tawang, cang. Apa judulnya? Dianadi. Ini penyanyi nih. Sing lagu tuh. Ya, ya. Eh, ada viral-viral lah. Ada viral-viral gendengnya. Gini, gini, gini. Ada mangiga, beli mangibe. Ada mangiga, beli mangibe. Anjir, eh? Ini lah gendengnya. Penyanyi udah bener, ini bagus berjudi, ya. Ini udah bagus berjudi. Gus Jodi. Ada, Bu. Ada mangiga, beli mangibe. Mana, Bu? Di sini, gelak-gelak. Sing hafal. Coba, coba, coba. Jegeg. Pangenah iluh di sisi. Asik. Manis ngaénang beli frustasi. Uling makelo raga matunangan, mara jani saget beli tomplok bencong. Kamu ngerayu kadi main tomplok bencong? Kamu juga kena cang. Adi kan lalen nih, nah. Awas, bisa ada apa begini? Kita tuh laju. Mara cang nawang, ci kéto, kan? Aduh, baru tahu ya. Iya, kan? Bener, ci magandéng ya, cang slow-slow. Aduh, kamu waktu itu bilang genit soalnya. Kamu sibuk nggak? Sibuk. Besok ke mana? Besok ada ke mana? Aduh, tolong ya. Ke mana? Ke masjidku. Pulang ke cang kéné aja langsung kéné cang. Jegég dueg. Dueg, lo nyopir ngemang jalan. Asik. Nyelepang benangé di song jaumé. Patawang lo maid benang kekeh. Ané mangan lakar nunggu. Lima, iya, nih. Genit, nih orang sing nyak ngagas, tuh. Nyak cang masjid. Kalah beli lo, kalah beli matenang. Iluné ngiget, nak léné ngibingin. Beli tua dadi tukang gambarné. Kangguang gelek-gelek di sisin kalangan, anak lén ning rasan jani. Nyasa. Cik, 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 kamu kelihatan, kamu kelihatan, kamu kelihatan, kamu Kijang song, cik. Eh, tukang mik sekelah gaé, puluhan mua. Adinya kéto bungut ci misi épék kéto. Adinya liu munyi. Sekarang bébék, jaé, bébék. Apa? Sekarang bébék, jaé. Ayo, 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 ayo. Benyah, benyah apa, benyah? Si magending apa sih bisa? Nah, nah, nah. Ada Nyai Liu munyi. Cara bébék, wék, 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 wék. Liu munyi modal janji. Wah, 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 wé, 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 wé. Memang nyai, bawa nyai, ada sakit hati ini. Oke, tuh, balas, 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 ya. Munyi Nyai Liu munyi. Celememen cangi cuma. Liu munyi pasti mati. Jungklang jungkling. Ada sakit hati ini. Nguda Nyai Liu munyi, cara céléng cangé jumah. Liu munyi lebihan tai, prak, prak, prak. Tunggang tungging menyampati, jungklang jungkling menyirami. Aduh, pengit tai Nyai. Aduh, Nyai Liu munyi. Apa munyi? Bungut sih cocok begini, siap, siap. Ini luwung, nah. Nih, nih, nih. Eh, ada luwung. Sakit hati, jalane mriki. Munyin ci cara penyanyi lama. Ada lagi. Apa? Yang Bero. Wang, wang, pupus. Eh, ané viral tuh nawang. Kan jero mangku niki nggih. Jero mangku nggih. Ngorang matirta yatra nanging takut ketara, mamitra ngajak Betara. Cang sing tertarik mamitra ajak Betara nyanyi terus cangnya. Ganti, ganti. Oh, ganti, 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 ganti. Ada kene, ada kene. Sing itu ganti. Weh. Eh, kamu sana ya? Aku sana ya. Aduh, kita nggak ada yang rungu ya. Sing kéngkén, Anton yang wanita asli, cang rayu, nak cang bungan. Ganti, ganti, ganti. Ao, cang nyak sing gitu. Ya sakit sing ngaduk ijo dong. Mau negak. Ijo. Ijo. Ini. Ijo dong. Ini, oh. Apa ada di ini? Apa? Apa? Ada mobil di ini bagus. Ada mobil keren di ini. Mobil apa? Nissan. Langsung ci penéangan mobil Suzuki terbaru to. Apa to? L3. Apa to? Rong telu. Nah, ini bisa magending cang, Bang? Bisa. Nah, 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 nah. Pada magending. Eh, munyi luh, nah. Aduh. Eh, nggak jelas, Wur, nggak senep juga bahasa. Iya, nah, bencong, kira-kira cek semalu mati angin, Mas. Magending seken nak beli. Ih, seken nih, geng, geng. Hah? Mending seken. Hari kerjaan udah bisa, Nyi? Apa, Geng? Dikenal beli. Dadi ditu nyén kadén marasa hadinya. Terus sing hari kencana penyanyi itu. Iya. Ari-ari no. Kalau ini baru lekal plus gitu. Aduh, aduh, ditu. Aduh, aduh. Makena ditu. Cang sing makena ninga. Eh, apa sih bisa? Nek apa sih bisa nyanyi apa? Hari ini kita bernyanyi, bernyanyi sama-sama. Itulah kita bersama. Nah, aja, aja, aja. Begini, nah, begini, nih, kan kita gini, kan. Ini, ini, ini bisa. Ketemu di jalan. Nah. Nah, nah. Ketemu di jalan. Dini beli mangantosan. Asik, asik. Suba makelo ketemu di jalan. Ke umah ilo beli tusing bani kaliwat galak reraman adine. Beli yang kena-kena, luung rasane ketemu di jalan, bebas iraga maan mademenan, memilih tongos di jejekan nahe. Eh, masaut pocong. Lega liang kena beline. Itu masih beli di kena tiange. Dibejak si nyonyo. Sing tahan sono. Usah kayak banyak di mangku nih. Bangun, bangun. Panggilan kita. Diolas. Oh. Oh. Oh, iya. Ternyata di sana ada lele janduk lele. Aduh, lele lah. Lega liang kena beline. Itu masih beli di kena tiange. Ija jani raga melali. Yang kami lu di jagan Bali. Jani ke Kutau. Ke Kutau. Tamu ditu sepi gati. Lan jani ke Sanur. Tongos tiang mangkal pidan. Lan jani mi ke Semoga, Mi. Lan jani ke Toke. Nah. Ijo? Ke Toke. Uli dijo. Uli dijo dari Benawang. Ke Toke uli ijo. Uli ijo nyarat, jua aku malu. Dan pengaruh sejak itu. Oh, makelo-makelo bisa cang. Liu jo produksi gede-gede, tabanan sih. Eh, itu cabang, itu cabang. Eh, GR aja aneh. Lah, sing GR. Jani ka saya nubut. Nah, saya. Ayo, ayo, Bang Saun. Kemudian ke saya. Tongos raga ngayah riki. Ngayah apa kone adini? Apa ngabeli nawang? Karena semua nawang. Pikir. Pikir. Eh, eh. Pikir. Cek apa kadén kayak saya kali jani sinawang galah, sinawang masa, anak saya kalau nang gerak, buka gerak. Dadi apa nih? Dadi apa? Mantri. Aduh, kéné. Ratu lacur. Nasib. Borén cang ngimbingan dadi bencong. Sing mugu munyi berama. Cang pura-pura dadi garong, kau main. Oh, sing bisa hidup. Sing. Ulang, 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 ulang. Ulang. Udah. Udah kéné. Cai. Jadi apa itu? Limbur. Woi, kéné jeneng limbur giginé rograg. Apa orang ini? Gigi rograg. Yén né man ngikih, jit nyi benyah, jit nyi. Apa leras tuh gigi, hé? Gigi. Anjuk biasa, hé. Jero. Anak istri sareng kalih anaké jero. Nah. Pansing yén pansing tiang matakon cauh-cauh kepening jero. Kemudian tuh. Sudah diapa? Mantri. Mantri apa gitu? Mantri hewan. Déwa Ratu. Sira kesujatian jeroné sareng kalih puniki. Suling de bengong. Titiang wantah pedagang. Oh, jeroné nak medagang. Ah, tiang medagang, tapi jadi tiang kal mulih, tiang besuut pedagang, tiang kal mulih. Oh, dados tiang. Malu, malu, malu. Dadi kadi rasa pun tiang sing bener pajalan. Nak ngudiang medagang kali jani. Yé, nak boleh tuni medagang. Nyalah masuk medagang apa jeroné? Nah, medagang apa jero maka sujati? Iya, tiang nak medagang lawar, tiang kal mulih. Medagang lawar? Iya. Ngap, gak dagang lawar, naik sebelah. Iya, medagang lawar. Iya, nak suba telah lawar. Benar, benar. Halo, sumun beli salah tiga. Titiang dagang lawar wau niki. Sing bener kowe dagang. Oh, tadi maunya nak jenik. Tuh, itu dagang lawar. Oh, iya, malu. Apa sebenarnya tuh? Kuping cangé sing bongol nih. Tuh kuntilanak tuh. Berubah, berubah, bunyi nak jenik. Sik. Ini apa sebenarnya? Yén sing pelih ini ngomong lari. Apa, apa tuh? Anu, sisa-sisa. Oh, coba apa, coba? Beli metumasan benjang mantan. Sing beda. Mumpung iluh ngadep nasi lawar. Jadi sing ada. Beli dot ini, mending. Iya, coba telah, coba telah, saya ada. Oh, no. Ini mulai, mulai. Jadi jalan urusan mulai. Ayo, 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 ayo. Adi ceruk nginak cerik. Ah, enak apa sih? Dan wénten nika suara handphone nika. Anak apa sebenarnya apa lo? Sing ada, anak apa? Dan lo. Oh, ya. Abang Pok kan? Yé. Abang Pok ningal, eh. Wes, sing misi apa, nak bawa talang, nah, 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 nah. Buka, buka. Buka, buka, nama talang. Ada, ada. Balik, balik, Kak. Iya, balik. Apa tuh? Iya. Lemah-lemah, tidak cerik. Adi kéto jalan. Lebuh sing dén ngubuh panak, lajeng. Panak ubuh. Ini nak ini umur nih. Nyén nyi sujatiné? Nyén sujatiné? Ngorang dagang lawar di kebon nyi nak cerik bisa misi. Nyén sujatiné? Bos! Wih, keras lah, keras lah. Baru nyi moyong kabur. Weh! Weh, bangun! Orang nyén sujatiné? Nyén nyai yén sing nyai ngaku, aku. Ya, tiang apa orang mau nika tiang dagang, pedagang. Ya, pedagang. Ya, pedagang. Sing aku nying lah mau undang di kebon jagi. Kebon jagi. Hah? Dijo nyi manunda ada ngejang bayi di kebon. Di ngorin bebusan bedahang apa? Kok ada undang itu ngerayu-ngerayu, busan makan jalan mulai, nenek, nenek, nenek. Duh, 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 misi rapat keluarga, ben, kadang malu. Jani dini kasus pencuri anak liu saja. Nah. Kanti nyi ngaba bayi ni. Duh, ngaba bayi kéné, iya, maling panak, dek panak cang maling. Ya, nyi ngaku orang lah panak, duni nyi orang bajang. Bajang nyi, ya, dong. Nyi orang bajang, nyi mana dija nyi mungkin nyi lah panak. Hah? Pidan cang man, orang nyi. Adi mau lah panak nyi. Dalem naik dok itu, ah. Dia kentang nah. Si ilmu mula sing bisa ngempu panak. Bertanggung jawab nyi, yén sing bener, ban nyi orang, kalau buat yang kayak jero desa. Gumi sedang berubah kan ini, nyi ngaba panak, nah anak-anak liu, ngengkel nyi jadi, aduh, ngaku apa sing? Sing. Adi sing ngaku. Dong, lem panak nang, ngaku apa sing? Siap, siap. Nah, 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 nah. sindikat perdagangan bayi né. Yén kéné uluh nyén. Nyén sebenarné nyi ngorahin. Hah? Yén sing nyi nyang ngorahin, lalung cang dini, matiang cang dini. Ngidun ngaé panak. Baik, cang nak nyak nulungin dengan ikhlas dan bergaransi. Jika gagal, coba lagi. Engkén. Eh, jadi kéné nah. Engkén. Cang mulané nyemak-nyemak. Anak cerik-cerik ini. Iya, biasa saja. Cang petugas kemaling. Oh. Beli pang nawang jak telu to nah. Cang petugas kemaling, kemaling panak. Ané ngaé kuron cang suba ngelah wekané. Iya, Déwa Ratu. Nyén sujatiné kuron nyén. Ngoten nyén. Kenapa saja? Lengah-lengah. Engkén itu nyén, engkén itu nyén. Boleh. Kéngkén itu nyi sebenarné. Nyemak kekinantan rahayu, ngaé gumi ada badan duru hara, nyén nyi ngorahin sebenarné, gedeg basanya. Ini. Nyén, nyén nyi ngorahin, nyatua nyiap. Adi nak cerik-cerik, nak sing ngelah dosa. Eh, Pak Cinawa jak dua jak telu nah. Né sisian Wisya Geni né. Nyén, nyén. Wisya Geni. Tak kurang nyén. Ah. Cang, hei. Alih guru nyi mau. Alih guru nyi. Nyi ngalih guru nyi cara ngalih masih kaki balen kalau. Nah. Mau alih gurunya. Mau. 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 Bocah satu nih. Mau alih gurunya. Manyi, manyi, bocah cang. Tuh, mara tawang ya. Lemo sing lah gaé. Jadi gini. Paling-paling. Aja. Kéngkén yo, kéngkén jadi. Jadi gini. Lan. Ada dingeh satua kaki dalang sakti saja. Oh, gitu. Di Junas Memargi melarapan. Ya, gitu. Ini cang, cang, cang malu kuliah malu nih. Ini nggak pernah sih tawang. Masa ini ibu terus. Iya. Ah, apa kan? Kéngkén kalau mau jalan ini. Alih kaki dalang. Oh, gitu. Kita mau desa. Lah, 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 lah. Eh.